Ipu pau PS Haokip dialogue hin jep hi ngaito mong mong to. Abui mong mong ta chu. Nga ngai ti ve a. Pathen in mai nga kihoupi masat pen te. Vangam kota ape masat pen te. Pathen in galjona direct nga ape masat pen te. Pathen in Israel te sanga angailut jo. Chalpang a meichang leng mu masa pen te. Hinna lekhabu a min kisun masa pen te. Michael Vantil toh galsat khom masa pen te. Thilha wrestling bolsah masat pen te. 5 December Christmas mang masa pen te. Kichol to, kichol to, hepa PS. Tahsa jong na nampi na puimang, lhagao a jong na nampi nan puimang vah ding ahitai, kichol tan. Na umchan na thusei ho pi hi Lucifer kichoisang na na tho mong mong tau hi. Proverb bung 16 chang 18 nan, manthah ding kon le kiletsahna hung jin, kipallhuh ding kon le lhagao hoithona hung um ji. Hichu hichu ta na umchan u hi. Na ja a. Kivet mong mong tang na umchan u hi. Thilha in na jo dan, na jo dan. Kum 10 kah a Kukite kahung tundoh ding tia Parchi le Moite nani kilhep lhahsah a. Tua i bungbuai kitun uva. Tua Chingkhulam na kilhepsah kit na, Kukite tungdoh kit dinga na kilhepsah kit. I bungbuai kitun u hitan. Tua hi i dung vai vai hung kipeh le le diu naicha nan lho, nan moldoh kit ding ahi. Kitou jing kum tang. Pathen na kiphindoh be be kah in kichol jing kum o hepa, kichol jing kum. Upai mong mong um te e. Hiti pi a hi namkong na tol tol got. Ahoulim ho hi ve leu chun. Angol nau hi sang cheh, sang cheh ing ta chu. Hiti ho tabang hi Pathen lhagao chang mi mo umdan ani hi le vang chu Pathen jong ho ngai poi kati chu ken. Oh. Hiche hi Pathen lhagao chang mi ho umchan dihtah ahi mong mong ahile Pathen jong ho dau te kati hi Kukite. Thipchan in thingphung ho tin, songphung ho tin, Hindu ho nungjui leu in i phatthei nai chan jo diu chu. Hia chu Pathen asuhminset dan le Pathen thu kichepna nei dan hi val thang hoi mong mong ahitan. Ahil ji jong um mong mong lou, asei jong um mong mong lou khat aum ahi tauvin. Asei ho hi ve leu chun mingol pao toh kilou ta chu. Na, Lhagao Theng chang mi ho pao mong mong hilou chu, thusei umchan ho hi. Vannoi leiset a, angol pen le lhuhbui pen a ihet ho jong ching jo nalai chu. Namu a, hitabang tah chu Satan asuhngol te mi ahiuvin. Hia chu, amaho chung bouseh a nalunggel u na focus uva le nangho namanthah diu ti kasei doh nom e. Pathen thu dungjui tah a isei uva, adihlouna, thil antohna ahi ti isei tau chu la. Ipi bola viewer ho, mi tamtah hon hiche ho thungchang kisan a hi lungbuina nanei nalai uva. Nangho le nangho nakilhep, nakilhep uva. Hiche ho chung a hin 100% a nalhuhbu focus nabol ham kalungdon neiu chu, amaho sanga viewer ho joh hi. Hia chu Pathen thu jong kisabui uvin kati jing e. Bible sim gun chu Pathen lam bel a, Pathen o ngai thige ho le tao jing ho dinga, hiche ho tabang kilhep sah sah na ding lampi um nai sai lou pi chu. Hia chu, ave ave a katip nahiuvin Pathen thu phatecha chan focus itiuve. Hoitecha chan ve mong mong tong, hiche milim thusei ham. Hiche miching hitalou chu o. Hia chu kasei chu me hung ngol cheh cheh diu hi, hung ngol cheh cheh diu hi kati o. Ngol cheh cheh. Milim thusei hitalou chu me chi, miching umchan mong mong talou chu me chi. Pathen thu Bible iya sah lou dan chu na, Bible chu imacha mong mong a koi lou tina ta chu. Umchan u hi. Hahsa bet jing e kasopi teho. Bui khon te mong mong hiche hin inampiu kalamkai atiu ahi. Hia chu hiche thilha pu hin nampi hi ahung kichepna ahin, Kuki thu kiti mong mong le Kuki politics ti mong mong a ngol ho hi itih le nalolhin lou ding ti kasei doh nom e. Lolhing mong mong lou ding, lolhing mong mong lou ding. Biblical lens a kona hi thil kavetna hile, inampiu, ingolnau, Diabol in eipuichat vei nop dan u hi, ivetna hile, mi lolhing ding te hipouve ti kichen tah kimu ahin, Hia chu nam thua boi, phung thua boi, ipi thua boi jouse hi, na kisihna hung sang ding ti ka seidoh nom e. Milhempa, mijoupa, tolthatpa, Pathen toh kikhansah dinga plan sem jingpa, Diabol i nampi uva hung kichem hi chu o. Hichea chu ipi politics na sei uva lolhin ding ti i got u ham? Tua jong election ding hung nai kit ta, election thu i sei sah kit u ta chu. Ani ve tang u. I mai uva hung lhung ding hi, anom a hung nom ding chu. Chingkholam kiti nu, Thanglinsei kiti nu, i pu pau PS kiti pa. Thilha jong khom ho loi chengse nampi a pu u hi tua hi. Hiche ho loi nampi ngailu kisa uva, thilha thusei ngen a nampi a tol u hi. Ahab le Jezebel banga. Ani ve tang u, aga hi ahoi a hung hoi ding chu. O, adang ha sei pong kati. Hichu ani gal vet jing tau. Abana Chingkholam dialogue ga ve kei ti ve. Tang kiphung ding hi sun neo chu. Kisom le kini nei pa. A kitam mong mong ta chama hi. Hung kiphung soh kei diu ahi, nikho hung lhung ding ahi. Na loi dang ho jong kiphung ga mai tai. Bol ta pong e to. Jou hilou chu. Among chu hilou le hin sol tang u ne. Ka jou ham ka tam a ngai diu chu tai. Lamka sunga lhomi lang nu. Na ki jong hi 666 hita chu. Kei a ki 12 chu imacha hilou chu me. Koi chapang khat chu na suh ngol got kit na, kei mina na kichipsah got kit hita. Kaote bol, site bol, gulpi na sem, avun ali kol na ti ho jouse jong hi, nang le Thanglinsei na bona na bol ngen hi bou chu. Thilha na bol koima umlou pi chu me. Mi ngol ho sisi, na lhep ngol ho sisi toh kichem khom ngen nei bou chu me. Koimacha na suhdam thei jong umlou, thilha na nodoh jong umlou, thilha koulut nei bou chu me. Hia chu na ki hi 666 nei bou chu me nang hi. Na kivenna jong ga san thip kit nalai. Thuphon bung 17 na a. Sahem san thip chunga tounu toh khun na kilou mong mong tai. Henu Lamrose. Na bol hoi e. Chapang ngal khat chu hin sungol kit lang ka min hin kichipsah kit tang na ja ngai ding chu. Ne na am. Ipi ham. Mi na ga suh ngal a. Chapang khu helou hin khu kichipna na man nan. Na vet dada ho min na phasah. Pastor Sola na mu da le Pastor Sola kau se na ti. Sunneo na mu da le Sunneo kau se na ti sa. Na mu dada na thu lal lal khat chu. Hung kiphong ne ta. Na thilha til ngol ho na til ngol a. Hitia chu thu na sei le le si. Kei thilha anga kiphon lou thu na sei hih in, nang hi van Pathen in na jummona le na jou thilbol jouse le na milhep dan jouse le aguh le jona na cha jouse Pathen in ahin phondoh uva ta chu na kihet lou ham? Thilha Lamrose, Satan pan damuna dia na deilou ta chu. Na jou dan hi. Ajeh chu Satan in abol lou lou jong na bolsah. Satan in asei lou lou jong na seisah got. Satan in ahet phah lou lou thilha ngen toh na kichip khom kit. Satan jong na kidah ahi ta chu. Na jumna in van nan hol ding. Na tongapna ding, na lungapna ding nan hol mo ding chu me. Nang Pathen hi, Pathen lungdei hatna pen hi nangin kichipna na man man ahi. Pathen ngailut Pathen ahi jeh a, michonse chunga jong, michonpha chunga jong, nisa vahsa go juhsah gel ahi in. Hitabanga Pathen phat na pe pen chu, nangin Pathen thu le Pathen hina hi kichipna nei na hi. Oh. Van Pathen nan suhmol phona ding hi gim nei ding. Na kichih thei ngai, na kam mo keh keh hih in lang, numei na hih in, na kam kihup in. Ti hi, akhouna thei toh pen le chingthei pen dinga ka seipeh na hi in. Na kam a Pathen thu kiti la pot lou, ngailutna thu kiti la gospel kiti mong mong la pot lou. Ni nunga Satan lhepna a gim nei ding dan thu kiti mong mong la ging lou. Na seidoh thei sun chu Satan chu thilha chu Pathen in amangcha thei e, anom nom mangcha thei e, thilhan thutah jong ahung sei. Kiti ho po a mi lhem chu hoilai a chu ni nununga Diabol in mithengte ahin lhep lhah ding, natoh gimnei tah tah toh ding lah a chu iti mi na ven jo a nang le nang iti na kiven ding hitabang bep mihem chu. Diabol manchah nei chu. Tuni na kiven dan jong hi ve tang. San thip a na ga kiven kit, na lipstick toh, na coat toh, na i toh. Thuphon bung 17 na Noti Minthang nu touna, sahin san thip, a ki 10 a lu sagi nu khu nei. Ki sagi, ki 10 nei, ki 12 kiti ho na sei dan, na het them dan hi vet nai le, nang hi abulpi nu mong mong nahi ti kichen tah kilang hi chu. Hitabang pi a kamchang na kia, nang le nang lhuhna ding jong kihet lou khop a um. Hijeh chun numei nahi nakam kihup in, numei akam tam le phapoi, ti kichen tah kisei chu. Jezebel lengnu chun hetna, Israel gam pumpi thilha hou dinga puimang kei a, haosa cheh, haosa cheh a, lipstick pah than an kinu a, Jehu welcome dinga hung kisah le, in chunga kilelha uichan neh chai kei chu. Tua jong namanthahna ding nai cheh cheh tave ta. Namainu e, na ipi e, san pili li jeng, pong cheh cheh jeng, namel jong cha li cha thum cha nga ho beh jong nanei mai thei tai, kahet chet lou vanga chu. Nungah ho sanga pah lia nakisem cheh cheh kit jeng. Koiham khat in seipeh kit a, nisih in parlour le che tiu chu tulai hi. Hitabang chu Lhagao Theng vil mi ho hin dan hilou e. O, Chenkho, na umchan hi kicheh thei tan. Nalungapna ding, natongapna ding, nan vaimo ding hi. Pathen nachunga thon tan ding hi. O, naham dan, Pathen nachou dan, Pathen mite nachou dan, houbung nanuisat dan, Pathen thu nakichepna dan hi val ahitan, najohsah le phalou ding hi. Chingthei in, o, chingthei in. Hiche hi nei ve kit hitiuve o. Hiche laiya chapang khat kijam den dun a, thilhan in sol ahi, nangho dinga thuguh tamtah hung seisah ahi, ti dan a thu hung seinu umchan le Jezebel Chinkholam le Thanglinsei thilha ngolpa umchan hi nei ve kit hitiuve khat ve. Hiche laiya ahin upload pa jong hi ve ta. GMFDI muna thuguh poimo kiseidoh. Hiche thilha ngol ho lah a ipi thuguh um ham ga ve kit hitiuve o. Pathen thu douna ngan, Pathen min suhmolphouna ngan, Bible chombolna ding le suhnemna ding ngan a thilha thuguh ahin phon kit diu hi ga ngai kit hitiuvin. Angolnau hi kichepnan nei mang kit hitiuve o. Ahi mi masapen a hiche hi nungah ha, chapang ha, nupi ha, koi ha, koi ham hiche hi, koi insunga kona hung kipan ham, chutabang mingol ho hi. Koi insunga kona hung ham. A insung u jong hi kive le hetna chihna toh kigamla lheh diuva katahsan chu. Hitabang bep ma Chinkholam le Thanglinsei ahin manchah mi ho hi. School kai lai hi ding u, lekha sim lai kahi ti ding u, ahivang a hetna chihna kiti toh, wisdom kiti mong mong toh, kinai lou hel diu chu hitabang mi mo hi. Hoitah kahet chu umchan u. Hitabang bep ma kichem thei. Kalungdong mong mong e, koi insung hitabang a hi insung ngol mi ijat i um uva. Hitabang insunga, hitabang mingol insung ijat lom lom hi i um uva. Hiche teni kichepna hi ilhah lut jing u tam, kalungdong lheh chu na. Hia chu nachih nom uva ahile, phatecha'n Pathen thua kibulphu uvin lang. Pathen thua kibulphu leu hen, tunia hi Chinkholam Jesu mina kilep ma thilha ho thusei le thilbol ho po phong le le a mi ho hi amen, amen asapsah lou di chu. Pathen thu inahsah lou jeh u chu. Hia chu ATM channel a Pathen thu kisei ho jong phatecha'n ngaitong. Hiche tabang thilha lenggam suhmangna ding ngan thu kisei chu. Pathen thu ihet uva ahile, chu hi, ihet lou kah uva, mitphat kah lou a, meikhu banga kitol mang ding ahi bou chu. Pathen thun ipi asei em ti inahsah nom lou laise uva chu. Hiche mingol ho tabang hin adei dei uva kiphon jing diu. Satan in thahatna apeh kit jing diu. Chuchu mingol Pathen thu hilou sin itahsan ding. Satan thangkul a ilhah jing diu ta chu. Hia chun viewer ho, Pathen thua kisabui jo hitiuve, ti kaseidoh nom e. Thanglinsei ipi pen seidoh kit em ngai hitiuve. Aban le Jezebel Chinkholam hung lut kitna, thilha thuphon le thilha natoh ho, ajat jat na ahin heikoi dan le, thilha natoh le thilha thuphon ho jouse, Pathen thu dan a mi amen, amen ahin sapsah jat jat dan ho nei ve kit hitiuve o. Ga ngai hitiuve. Vantil gilou mangcha in, gal um ding dan ho le, ibui di ho thu tampi ina seipeh uvin Pathen in. Hijeh chun nasatah in Pathen in ina huhdoh uvin. Tunin lungmong in itou thei uvin, ama ibel khom thei uvin, itao khom thei uvin, Pa Pathen ithangvah uve. Thanglinsei ma, angol bep ma ngol chu. Na, Pathen hi achou bep ma chou nalai chu. Pathen thu hi akichepna bep ma kichep nalai chu. Ipi kabol khel a, Pathen douna ipi kabol tam ti neokhat jong kigelna pum neilou chu. Kasopite ho, Thanglinsei le Jezebel Chinkholam le ipu pau PS hi point of no return hung lhung diu chu. Ahung joh sah be, tukum hi ache be uva ahile. Point of no return. Point of no return. Point of no return hung lhung diu ahi. Ani ve. Judas Iscariot tabang, Leng Saul tabang, Pharaoh tabang, bonchauva thilhan asuhngol tabang ngan, Cain tabang, abonchauva point of no return hung lhung diu ahi. Ani ve ta. Unpardonable sin hita chu commit abol u hi. Gimnei van in ahol momo hita chu. Tua umchan u hi. Belial le Christa umkhom thei poi. Muthim le khovah umkhom thei poi. Thutah le thujou umkhom thei poi. Kichen tah kisei jing hilou. Ahile chea chu aman, atil abul a pat a vannoi lhemlha pa, atil abul a pat a vangam a chonset hin pandoh pa, atil abul a pat a Pathen mite jouse sulamvai ding le Pathen thil tohgon le Pathen natoh jouse suse ding pa chu, tua hi Thanglinsei in ama chu Pathen in ahin sol in, eiho henga thuguh ahin phonsah jing e ta. I nam pumpiu le, i houbung pumpiu le, i nam pumpiu a mingol jouse ahi ti lhep lhep jing ta chu. Hoilai a kon nahi lam hiche tabang Pathen thu hi Thanglinsei. Pathen thu ijat nakikom uva, thu ijat kisei hi chang khat jong nangai kha lou dan chu na. Ngaida tan. Na chunga Pathen thu ahin tan di chu. Nang le Chinkholam kiti hin mihem lungchang jouse nasuhnat kiu ahi lou a, van Pathen hi nakichoudoh dih diu ahi tai ti kaseidoh nom e. Ahinla Pathen hi ngailutna vaihom ahi jeh a, tunia hi thutah le thujou, thilha natoh, thilha pu jouse ahi ti pa chu nahil thei ding mi nahin solpeh lhon nalai in, ahinla nangin hi kikhel gu lhon lou nahi. Jezebel kiti nu le ajipa Ahab alungtah banga, lungtah ngeingei a, thilha nupa kivopna tho hon a, hitia hi nabol ngeingei, nabol jing lhon ahi na. Pathen in hoilai a chu thilha le lhagao gilou le ahilou le Satan kiti pa chu ahin manchah a, athuguh phong dinga ahin sol ahi ti hi koi jin nahil momo ham kati chu. Na Pathen mi ihin sol ahi tia thilha pu mama nalhep lhah hilou. Ahile tun thilha hung tapon, tua hi lhagao theng ana hung tai nati kit. Ngai tan, Bible in kichen tah asei chu. Deuteronomy bung 29 chang 29 na Pathen kichen tah asei chu. Thil akisel guh chengse chu i Pakai u i Pathen a bou ahi. Na, aphondoh sa thil ho jong, aman adan thu ahi, hiche lekhabu ahi, aboncha, eihon iboldoh thei na diuva, atonsot geiya eiho le ichate diuva akoi ahi ti chu. Hiche Pathen thu sunpa, hiche Pathen chu thuguh neipa ahi ti chu. Hiche thuguh neipa chun, athuguh jouse hi, athutheng a hi asutna, eiho kihilna dinga tonsot a, eiho kihilna dinga tonsot a ahitai ti chu. Chule hiche Pathen thuguh neipa mama chun, thuguh poimo, amite henga aphon ding tengle, Bible maman kichen tah asei kit chu. Amos bung 3 chang 7 na. Dihtah mongin Pakai Pathen alhacha themgao ho henga phongdoh masa louvin, imacha thilguh in abol ngei poi. Namu a, athemgao ho henga thuguh phongdoh masa louvin Pathen aguh in thil imacha abol ngei poi. Chinkholam in themgao kahi poi ti. Nang jong themgao kahi poi nati. Themgao lou a chu, hoilai chu Pathen thuguh ahung phon ham? Ahile, lhagao gilou chu Pathen themgao a manchah hitam Thanglinsei? Itia Pathen lhagao gilou thilha Satan kiti chu themgao a manchah kha ham? Oh. Thilha chu Pathen in themgao a manchah a chu Kuki te a ding thuguh ahin phonsah in ati na hi chu la na umchan u hi. Ahivang Pathen in hoilai chu thilha themgao a manchah ngei ham? Thilha hingmeng ho pa. Jezebel Chinkholam, kasei na ja am? Hoilai chu Pathen in thilha hi themgao treat a, ama chu thuguh phong lele dinga asol kha ham? Israel gam khu nahet na. Hiche gam a khu galpi hen lang, gal neo hen lang, ipi gal hijongle, 100 val jen gal hung kisat hita chu hiche gam a khu. Nahet na. Ahivanga Pathen in hiche anam deilhen mite ho henga khu, Satan, thilha, ahiloule Diabol kiti, ahiloule kaosi, ahiloule maltong, ahiloule site, kaote, koubrute, khuimute, Pathen ahin sol in, Israel te kavenbit in thuguh hung pung tai ta, koimacha Juda mi hon ana sei kha lou pi chu. Bible a jong Israel mite galsat ding ham, Philistine te toh kisat ding ham, Amalek mite toh kisat ding ham, Canaanite mite toh, Hivi mite, Hittite mite toh kisatna ding hen lang hijongle, Pathen in itih lai jong thilha solkha thuguh aphonsah kha ngailou. Hoilai a fundamental belief na kilah doh a Pathen in adeidei amanchah ahin, hia chu thilha jong hin sol a, Kuki te dinga Pathen in thilha pu chu ahin sol ahi nati ham? Nang le Chingkhulam kichep dan hin, mi lamvai te, thutah deilou te, Lhagao Theng umpi mi ihilou jeh uva chu, hiche diabol chunga na Pathen uvin eihin sol ahi, hiche thilha pu chunga na Pathen uvin eihin sol ahi ti jongle, amen ti thei dinga welcome hijat jat hi leitol a na khop khom jou hon chu. Hichun ipi vetsah ham, nam lah nam mangthai pen te, thilha lheplhah te ihiuve ti kichen tah a phondoh chu la. Na thilha hing meng lah a chu hoilai chu Pathen in thilha pu ahin sol a thuguh aphon momo ahi nati ham kati chu. Hoilai koi kihilna na kilah doh ham? Pathen thu hi suhmangna teitei dinga hi thilha thu a hi nahi ti kihil lou jing u. Tua chu Bible khel a, hiche lai a chapang ngol khat lai na jamnu thusei ho jouse chu amen, amen ti dinga nahin gon kit hon ta chu nang le Chingkhulam hin. December lha sung sese a nahung kiphona holon jouse pen, na thilha kulpi hon kiholingna pen chu venbit kit dinga hiche chapang ngol thethu khat hi nahin jon lut kit hon a, thilha ten ahin sol a thuguh phong ding dan a, Pathen thuguh phong ding dan a hita chu nahin bolsah kit hon. Hoilai biblical doctrine na kibulphusah lhon a, hita hi kichem chem nahi lhon ham? Pathen hi phin phin lhon hih in kati chu me. Keiho themgao kahi pouvin, bolthei ni machang kanei pouvin. Kasei u Pathen thu bou kadop sang u ahin. Hia chu tukum na kichai diu ham, tukum a hi Pathen in nasuhmul pho uva, najum van ahin holsah ding ham, keihon kasei ngam dih pouve, sei jong sei pouvinge, aphat jong tem pouvinge. Ahinla, Pathen in michonse chung hen lang, michonpha chung hijongle, ani gel a, nisa jong asatsah, gu jong ajuhsah jing. Ngailutna a vaihompa chun thil jouse ngailutna a mi ahil them jing ahin. Hichepa chun alungdei lou a chon ho jong mi amoh suhmang peipei poi. Thil hi Pathen in aleptoh a, thutan dih ahi a chu thil hi dihtah a thutan thei dinga thil hi Pathen in chance tamtah apeh jong um ji ahi. Hia chu thilha pu anga nakichep thei man uva, Jesu mina nakilep jing thei jeh u chun, ana kichapousah da beh hon in lang. Nakichep sot thei lai chan hon a, Pathen nachung hon a thu tan ding le gotna nahin peh lhon ding hi, sang cheh, sang cheh ding hi ti nahet lhon ding. Nana chih thei joh lhon ding hi ti kaseidoh nom e. Tua hi iti kisei jongle, ching dinga hinkho naman got lhon lou ahitan, Jezebel Chingkhulam le Thanglinsei thilha ngolpa hin. Kethoh taitai kisa puma hinkho mang nahi tauve. Ipu pau PS jong hung kethoh cheh cheh ta, ngol jong ngol cheh cheh ta. Hitia hi thilha thu a nakilhep, nakilhep, nakilhep jing u. Pathen thu in ipi sei em ti don gu mong mong lou. Chingkhulam umchan dih dih ve to, laiya Chingkhulam umchan dih dih. Lai kadei dina hin kah in kating hin bol inge. Ahi chu phat sao louna dingin. O, Chingkhulam lutna pa hin gah ve hiti ve. Mipi het dinga lom ho chu ka ngah tauve. Thanglinsei ve mong mong to. Thilha toh kihou ji le, o, ka ngainom ji chu. Nei het nau chu na. I kihou ding tam. Mipi ka ngah tauve, an ti ji vang chu na. Rasi that jeng e. Mipi ho, ahethem lou lai, tanin, sa chu, kan sei ve. Mipi ho hethem lou lai, tamin ja chu kan hilchen de. Koi chapang mong mong ham kati chu. Chingkhulam le Thanglinsei in, hitabang chapang asuh ngol a, ama chu kaosi, ama chu thilha ta, ahin ngohsah lele, mi chapang ngol ho hi. Na kichih thei diuva tunia warning kapeh u ahi chu. Kichih thei to. Na pinu le hiche na pu pau thilha tang ngol Thanglinsei hi hung jum tei ding ahin, Pathen in suhmul pho nikho le mi tamtah in na khonung ahin hol chu nang hol ahi. Kichih thei uvin lang na kamu kiup khen khen to, thilha ngol bol koima na um lou piu chu. Hiche ten hin side kick, back kick ngen a na bol u hi bou chu me. Hitabang insung hung kikhou kha ho lou hi, koi mong mong nahiu ham, lungdon um tah nahiu chu. Hoilai koi khu le koi phung, phung le chang nahiu va. Ahaosa upa hon jong hiche loi lhep lha in um ngam u tam, lungdon um tah khat hi chu. Hitabang mi mo hi asuh ngol lhon a. Hiche te chu kaose, khuche te chu kaose, ta Chingkhulam le Thanglinsei aseisah ji lhon a. Chit napi le napu teni hung jum ni le, salam nan sah sah diu chu mi ho. Nangho loi hi. Hichu nakhunung kichih thei ta. Ken jong kasei nom a kasei jong hilou. Kisei sonpi hi jeh a chu kahung sei. Kija nam? Keiman kasei nom a kahung sei jong ahipoi. Ikiseipi. Seison dinga thu ikipe a chu kahung sei bou ve ti. Hitobanga kilhem ngol thei ho chun Pathen thu iti ajah nom tah diu kasopi teho. Alhuhbua Pathen thu umlou. Bible kiti mong mong talou. Pathen thu a ikihilna diu Pathen thu Bible um. Pathen ahinna hu alhakhum. Chule, Meitei gal thu a po a leiset bui ding kihilou. Ukraine le Russia gal thu a po a leiset bui ding kihilou. Pathen chate ibuina diu chu Christan eihuhhingnau gospel kipan thupha toh kituh dungjuia tua Christan nang le kei puia hung kit na ding hiche nikho loupi tah galdot na dinga vannoi pumpi kigutsah ding le lhagao a helna channa ding, Pathen thutah phongjal ding, chitin namtin phungtin paotin paotah hing jousea Pathen thu lhangsap ding ihiu chula. Hiche tobang kitilkhouna ochang le Pathen muchetna ding Bible thu kihilna kiti mong mong chu akamchang uva ging talou chu. Hiche thil ngol ho umchan a kona hi. Hia chu atup u le adoi u hi imacha dang hilou, mihem suh ngol ding, Pathen thu hi imalou a gelsah ding ti hi jeng chu athil tup man hi a. Isei ngei ngei isei jeng u ta chu. Ajeh chu aumchan u kikhel lou hia chu. Asungol pau thil apu chu akibang ahi jeng hia chu na. Hitobanga lhep nop bep mihem hiu chu. Hahsa lheh jeng chu kasopi teho. Hiche lai pat hin khatvei gave kit hite uve a. Hiti dan a Satan hena mo ti thei jing a. Pathen hou nahilou ham? Hiche ho po a kilhem u chu na. Kidah umdan, hiche ho po a kilhem u chu me. Kidah umdan, kidah umdan kasopi teho. Imacha ka explain ngap lou chu. Ngolnau hi vana hol hita bou chu. Kidah umdan. Pathen hou nahilou ham, ipi jeh a Satan natiu? Pathen hou ihi jeh uva chu Bible in ipi asei em ti kihe a, nangho tobang mingol ho hi thilha ahi ti chu. Nangho tobang mingol ho hi Satan lhep la ahi ti chu. Hingmeng behseh tong. Hitobang chapang hitia hi mi suhngol thei bep a hinkho naman. Nakam kihup tang. Hitia hi thilha dinga nahinkho le nalungthim le nalhagao najuh doh jing. Koi chapang niham lungdon umtah nahi chu. Koi ho tobang nasuhboi jiu? Ipi dinga nasuhboi u? Tahsan louna diu ham? Tahsan lou. Ipi jeh ham? Dem kita dem uva. Thuphon ho vel dem kita dem uva. Tijou a kei kahung lut a pat a hi dem kita dem kit u le kalunghang uva. An kalou. Namu uva, abona Chingkhulam propaganda ngan bou chu. Kidah umdan, kidah umdan, ipi hi sei be a, ipi jong kisei chom di. Ipi hi ihilchet uva, ipi hi sei ding ham? Kidah um behseh lou ham na? Abon chikea Chingkhulam kichepna ngan bou chu. Athil akulpi kiling ta. Ahi a chu kimangthai khan lang, i business kichai kha le atia tija behseh hitia hi chopa kichim hi chu. Hiche Pathen thu hisa a tahsan ho hi imanthah teitei diu hi. Chotobang hi amanthah lou le koima mangthah lou di. Na galmi teu toh nahung kicham diu. Naga te nadou diu. A situation um dungjui a ithuphon a ga kibol ji hon chu. Meitei te toh ikah u hi ivet uva ahile kilungdong khon teh ta. Political arena a jong ivet uva ahile imachal bena thei di um talou. Na, ahilou ahile, ipi ham gal mong mong sat di ti uva jongle imachal bena thei di kimu lou. Lungdon mana, akituh tabang ding, ipi ham gal bei tabang ding, akicham tabang ding a iumdoh kit phat uva chu, na melma teu toh nakicham ding ahi ta ahung sei kit. Hiche ikicham diu ho chu, ikhut chang lai tah uva chu, sei le kilom tah ahi chu. Na melma te ho na kachut pha sah ding u, na melma te ho kajo khup sah ding u atia. Thu ni phon pha tah ahi, nakicham diu ati kit a. Abana ipi sei kit a. Naga te nadou kit diu. Naga, Naga tia ga min pha pha ding thasit nom. Hijongle hiche lai hung kitumo jep jep na mu kit phat chu, Meitei te toh hung kisuhto kit uva, Naga te na do diu ati sa kit. Jezebel Chinkholam le thilha ngol houpa Thanglinsei. Thuphong them tah Pathen hou na kisah lhon a, thil musao thei tah Pathen hou na kisah lhon a, avel vel a gaothu hung phong a, thuguh loupi tah tah hung phong dan a sun um tah Pathen hou na kisah lhon a ahile, tuna hiche challenge hi na Pathen pau nan bolsah lhon e. Ajeh chu na deidei phat na kou lhah theiu, na deidei a thu na kidoh theiu. Tua jong hiche leitol a hiche chapang hung lum nu hi, i deidei a doh thei Pathen kan kou lut tai nati hon, nati hon hilou na. Nati hon chu. I nop nop i doh theiu le, i boina ho i nop nop doh thei dinga Pathen in ahin gon kit chu. Hia chu ka deidei kan doh ding. Ajeh chu ama chu Pathen ahi nati. O, nan bolsah lhon ding. Kuki, Meitei le Naga kikah a thil alhungsa ho pou chu thuguh phong dan a hung kinei, hung kinei jeng chu nuijat um behseh. Hia chu thuphong them ahi a, i makhu diu mu them ahi le, makhu ding thu hin phonsah lhon o, tua pat a hi ka challenge ahi. Na deidei dan a Pathen in mi jouse abol thei, adeidei thil abol thei, adeidei seidoh thei tia Pathen thu kilah te nahi uvin. Hia chu adeidei a thuphong thei le, adeidei a thil mu thei pa le thil hesao pa, hiche na Pathen u thilha ngol pa chu tunia hi ka cho e. Date 20 ni chat bou ka doh ahi. January date 20 ni chat na hi Kukite political situation ipi dinmun, ipi news thusoh um ding ham, hin seidoh sah lhon o. Gangchel a nan seidoh sah lhon ding. Ajeh chu date anai diu kitip kit le ka video hi itih nia nan vet diu ham la kihe kit lou, hia chu date 20 ni kan tip e. 20 nia i political situation diu ipi ham, hin seidoh sah lhon o. Thil asuhsa pou na vet uva, thuguh phong dan a na bol, na bol lhon chu nuijat um behseh lhon e. Future li neocha khat beh hin seisah lhon o. Kum lhun lang ding jong ka dong poi, February lha jong ka dong poi, March jong ka dong poi. Within January date 20 nia ipi political situation, ipi news hung ding ham, hin seisah lhon o. Anina a, election thu isei pan kit tau chu. Election tet jong, thilha ho lah a jong mi tamtah na kigot u kija chu. Koi kai ding ham hin seidoh sah o. Na ja chu na. Athumna a, niseh a hi earthquake, ling kihot jing e leiset a. February lha sunga hi koi koi gam a earthquake kihot ding ham, nan seidoh sah lhon ding. Chubanga thil jouse hethem Pathen, van leiset sem Pathen hou nati lou, sempa nati lou, chulai a kiphong pa chu. Thil dang tamtah doh ding um chu, earthquake bou ka doh ahi chu. Ling kiho thu bou ka doh ahi chu. Ajeh chu tulai ling kiho hi nasa chu. India gamsung jinga jong tu hapta sung, last hapta sung kah jong, na news chu na mu soh kei diu ahi. Ken jong vei ni ka tu man ahi. Hia chu February lha sunga hi earthquake hoilai lai gam a toh kha ding ham, kicheh cheh a nan seidoh sah lhon ding. Richter scale jong point chet chet a nan seidoh sah lhon ding. Ipi ham, future hi thuphong thei Pathen ka hou e kitia, thu asuhsa bou kisei a, thuguh phong dan a kinei kinei jeng. Thilha hing meng nei hon bou chu o. Nuijat um hon chu me. Hitin kichim hon hitang. Na ngol nol in van ahol ta chu me. Ka challenge na chu phatecha in bol hon ta. Nang ni ipi ham. Chuvang chun hung pui hung tho tho ding ahi tu hi thei jong le. Chu ho hi ken jong mi ho meeting na a ka um ji jeh a chu. Meitei le Kuki pangkhom a Naga hung kidou ding. Chuvang chu hung guilhung teitei re ti chu. Ana melchih to. Ana kimelchih to. Hiche thilha pu thusei hi. Oh. Thilha hi chu. Bible in thilha chu jouse ahi ti chu. Oh. Hia chu thilha tahsan jouse chu hung mangthah ding ahin. Hitobang jouse pa thusei tahsan ho hi hung mangthah teitei diu ahin. Hia chu na ve to. Ajou jou ngan aseina hi next by next a hung kiphong ding. Amo le mo ajum huhna hung kiphong, ajum huhna diu an tamo diu chu na ve to. Thilha kiti chu Bible in jouse pu ahi ati chu. Future ling jong imacha hepoi ati chu. Ahivanga, chua hi ajou jou sei kit na, Kuki le Naga kidou dinga seidoh. Hung guilhung teitei re ti chu. Hia chu, hiche thilha tangngol ho ho hi. Kichen ta a kamsuh ho hi, na melchih diu hi. Ipi hung sot mi vet diu hi. Leiset pumpi a thilha dang, thilha hon jong GMFDI hi ahet soh kei uve. Sopite ho, na ja uva, ATM channel a thu kisei ngan donbutna ding ana drama scene kibol hi chu. Amasa ka video a chu na mu uva. CRT thilha ho hi Satan jong ahet phah lou thilha ahi bou kati chu. Hichu donbutna dinga hiche thilha ngol hi in manchah kit na. GMFDI thilha ho hi vannoi pumpin jong ahet soh kei hen ti kit ta chu. Hichu ivet ahile, ATM channel lethuhna ding moma Chinkholam hi kichem ahi ti kichen tah kilang chu. Bible a jong nang thilha ho hi um jong um khalou pi chu. Satan in jong aman jong amanchah khalou pi chu. Nahet tam? Hia chu Pathen thu kiti hi anahsah pouve kasopi teho. Hitobang Pathen thu dou ho loi hi amanthah lou le koi mangthah ding ham? O. Pathen thu a ol le kang a kihin lai chan uva, Pathen douna a kisa cheh, kisa cheh u hi. Chule tua hi Chinkholam ipi sei ong. Min nahin nodoh uva jongle, insung tamtah asuhboi chu tua hi. Christmas lai ipi lai hijongle na. Mi khat jong kakoma sei chu. Ka u te khat. Hitin angol dan jingin. Ajipan anodoh le, keiho koma hung kigot le, kalutsah pouve tiu chu. Na. Hiche ho tobang thusim tamtah um chu. Thilha ngol ahin, thilha kisong ahiuvin. Thi chan geiya Pathen nung kajui ding ti ahiuvin, don hih uvin kati chu kin. Ichan geiya kingapcha hiuvin, ivet diu ahi kati. Hitobang a insung mi tamtah asuhboi ahin, hiche Chinkholam kiti nu hi. Chule tua hi hitobang a chu houbung ho hitahtah, akoi koi hitahtah, hiche athilha lenggam natohna pat a mi, houbung ama ama houbung mi ahin ven, ahin ven uva ahile tua hi ati hi kihotna. Nalungkham uva jongle kin kagam chohna ichen diu ahi ti chu. Hung cheng hen kati chu. Agam chohna muna kho hung chen ni ni uva ahile Satan natoh hung guilhung chat di chu. O, ana vet o. Waco gammang noiya Jim Jones kitipa in, Jim Jones kitipa in ama cult doctrine a mi tamtah alhin ngol a, ama gammang noiya mi tamtah achensa, acheina Satan in alhin ngol a, bonchauva suicider a kithat u chu na, mihem 900 val. Hiche tobang cha chu Chinkholam hin, ama gam a jong hi, athilha ngol sese ahin chensah ding. Satan in hichea chu ipi plan agon ding ham? Tua hi leitol a kichem a, japi in kive a, kiphoh thei a, kilhil thei nalai chu. Ajou tengle amaho gam a hung chen ding tahleu, min freedom kipe ding ta chu, hung kimoh vat ding ta chu. Koima chan pumhatna amaho chu kiphoh phoh talou ding chu. Ache nom che tauvinte hung kiti ding, chuteng le chun Satan in full control ana lah ding chu. Tua hi thu a lhep ahin. Ajou tengle physically a Satan in full control ana lhep diu chu loi. Chuteng le chun agam chohna a hung cheng diu, Satan in ipi program ana pui diu ham? Mitmu changtah a, amai uva hi ajat jat Satan in ana bol ding. Acheina kei tengle ahinkho ana lah ding chu. Ahinkho ana lah lou a jongle hung ngol ding chu. Chinkholam, Thanglinsei, ipu pau PS holoi hi hung ngol cheh, hung ngol cheh diu. Masang lai Thothong kiti holoi namu chu na. Hiche holoi sanga khoh ja hung ngol diu chu ana vet o. Pathen mina kasei. Pathen thu kichepna nei mihem kiti chu ngol ding ahi ti kasei doh nom. O. Nebuchadnezzar in Pathen thu beijat kichepna a, avel vel a Pathen in warning ape. Pathen mite chunga asuhsetna, Pathen mi gollhang chapang ho abol genthei a, Pathen avel vel a aloupina musah jing a, kikhelna dinga, lungheina dinga Pathen akou jing. Ahivanga Nebuchadnezzar lungtah teitei, acheina Pathen in nomboh nahile tia, kum 7 gancha banga hampa nehsah ahi. Na, ahivang Nebuchadnezzar avangphatna chu, lungtah lheh henlang ipi lheh jongle, Pathen in acheina a, akouna aw sana, vanlam kahin vet phat in keiman van le leiset sempa kahetai, ahin tia. Pathen in lungkiheina, kisihna hinkho nei chu ana sanpeh a. Phat sottah Pathen dehna hinkho mang jongle, athi kona Pathen akihet man ahi Nebuchadnezzar. Hiche banga chu, Chinkholam kiti nu hin, Pathen hi kichepna man hin tua hi. Pathen thu kiti mong mong don lou a, Pathen in thildang manchah ding helou banga, thilha amanchah jing dan a aseidoh sah a. Thuguh jouse, thilha te chu themgao dan a aman a, eiho henga ahung phonsah dan a asei jing a. Hitia hi Pathen thu kichepna ahin. Hiche nu kiti nu hin, a Pathen thu kichepna hi ajou le ngolna anei ding ti hi Pakai mina kaseidoh nom e. Hung guilhung teitei ding ti kaseidoh nom e. Thilha holoi chu a future diu sei hahsa lou e. Na, themgao hi pouve, makhu ding seithei hi pouve. Ahinla Pathen thu biblical lens dungjuia patna michonse ho lampi chu itobang ham ti chu kimuchen thei, hichea chu kasei. Tua kiphonna le Pathen thua akhilna pa hi ngailutna akisan them lou a, Pathen dehna aman te aman tia le ni vevin, hung sui lou ding ti kaseidoh nom ahi. Ahi chu aumchan le athusei le akisahna hi val mong mong tai. Hiche hi thilha ahi kitia, microphone kidopeh a, hiche chu Pathen in ahin sol a, Pathen in thutah eiseipeh kitia, hitia hi mi kilhem kilhem in chu Pathen chouna le Pathen thu kichepna sangpen ahin, damna hilou hel ding ti kasei doh nom ahi a. Tuni hiche Tracy thilha vahchoi lasa nu hi ve tau a. Alungthim pumpi a-ong ngaina jouse thilha vahchoi dinga peh doh ta chu. Chulai a, ajo a ipu pau PS thusei inuisat seh u chu aman tua hi la asah kit ta chu. Pathen douna kamchang ana lhau va, tua hiche la asah kit u chu. Pathen toh mai ka kihou masapen te, vangam kota nei masapen te, Pathen in galjona direct ape masapen te, Pathen in Israel te sanga ngailut te. Chelpang a meichang len mu masapen te, hinna lekhabu a min kisun mu masapen te, Michael vantil toh galsat khom masapen te. Da um in, da um e ti lou sei ding dang um poi. Pathen toh mai a kihou masapen, vangam kota neite, ahilou ahile meichang mu masapen ti ki lungdon um lheh chu, hiche hi Pathen vahchoi dan a kingaito a chu ve tau, mitsing kui kui um ke, bana hypocrisy ngan hi chu. Hiche nunga samsao lhagao a Israel kiti pa hung ve tau. Khatvei vei le message in thot jin tin, avan le ei block jin tin. Athot nom kit phat le in thot gangchal in tin, ei block kit jin tin. Nijat um mama, hitabang mihem ngan hiu. Anop nop phat le jum mo ja mon in hou in tin. A message ho kan vetsah diu nei am. Hitabang mihem ngan hiu ka sopi teu. Chi lai a hin khut. Vangam kota nei masapen. Ahilou lou a thilha pon lhepna jouse la changa kisem kit uva, kimitsahna changa nei kit u ta chu. Alou bei hi chu, chi ipi ti hil hil diu ham na. Hia chu hung cheng u hen katiu chu. Amaho gam tum sema hung kicheng u hen kati chu. I vet diu chu Satan in puina diu hi hung gimnei ding o. Hichu hitante tunia i seidoh thei sun o le. Pathen phatthei boh cheh tau hen o.